Peb tus tub tus nyab los na, Kawg nkaus na cov niam cov txiv cov phooj ywg na. Tsev qhuas mas koj pua cov, cov tsev no ces ntub qhov twg koj so qhov twg li xwb os. Nej yuav tso tsis kiag los koj yeej so kiag tam sim mas thiaj li. Kev ces koj so kiag xwb os. Ib pliag no mam sawv. Tsheb yuav pib khiav xwb pib tsham. Txog tej cov no, cov niam tsev nquag ua hauj lwm tau zoo kawg, los kauv nqaij. No peb tau nyab los, peb ua nyab tshiab tig na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg tuaj coob npaum li no nej pom na. Kuv tab tom rau mov rau no, nej pom na. Qab, qab. Ob tug nkauj haib tas tas os. Laij xauv, laij xauv. Pab no pab kuv cov me nyuam tag nrho pab no. Kuv cov lub noob xwb. Pom ntoo yias tom tej li. Poj niam ces laus kiag li na. Thaub xam xam tom tej. Muaj tom tej ntoo yias ua cas los cia los txiav, txhob txiav li. Ntau poj niam, poj niam mas yuav tas lawm ntag, tab sis mas kuv zoo plaub hau mas tsis pub poob li na. Tseem yog zoo plaub hau los nrog thiab. Cia los yuav tas mas plaub hau mas tsis txiav li, yuav poj niam yuav ces tau plaub hau zoo nkaus li tus los nrog xwb no. Koj yog kuv yais, koj yais tsis tshua ces kuv nplua ncawv los. Plig tias yog tus dab laug no yog tsis txhua ces tus dab laug haus cawv no. Yog tsis txhua ces tus dab laug no haus cawv no. Tus txiv khi ua ntej no peb mam khi. Yog kom txhua tsis txhua ces lawv khi ob niag laus. Khi rau, ib leeg tsum plaub txog, ib niam, muab ob txog ntxiv. Khi rau, mam tswb nkawd, niam yog txiv na. Pliag sib tes li nej pom na. Ob sab tes ces li no. Tab tom hu, hu tus tab tom hu tes, tus tub thiab tus nyab nkawd nrog cov niam cov txiv sab pem no. Qhov li nej pom na, tus no yog tus tub, tus sab pem tus nyab, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg tuaj tom tuaj tus tij na, tus no nej pom na.